Nee, die tut nicht verstecke. Hi, Jodie. Das war alles bloß gelügt. Good to see you again. Alles gelügt. Lügen, Lügen, Lügen. You put us in a very difficult situation, you know that. We can't let you go. Mir egal, lass do Aiden uffräume. We can't kill you either. Was? I don't know what you'll do on the other side. So there's only one appropriate solution. We inject you with a neuroacid, which will put you in a permanent coma. What the fuck, du Arschloch? Exactly what we did with your mother. Ah ja. Hat das der Willi gewusst? Natürlich hat er's gewusst. Put an end to our collaboration. Goodbye, Jodie. Tschüss. We will always be grateful for your help. Jetzt räum ich uff. Bitte. Okay, ich kann noch nix mache. Kann ich net helfe? Nee, noch net. Ich will helfe. Jodie. You opened my eyes. It was so obvious, but I didn't want to see. Help me, Nathan. I'm going to accomplish man's oldest dream. Nobody will have to die anymore. No one will ever be separated again. What are you talking about? The containment field. I'm going to deactivate it. Du dummer Depp. Will spread through our dimension. Life and death, united in one world. Genau, klar, super. Geil! Danke, Willi! It's not just souls on the other side. It's death. I've beaten death, Jodie. Everything's gonna be just fine. Psycho-Willi, was geht? Junge! Willi hat sich arg verändert. Also Ja. der Willi is nimmer so. Is nimmi mein Willi von früher. Nee. Not fine. Seitdem der den Anzug hat, is en anderer Mensch. Ich konnt mich schon immer auf mein Willi verlosse. Und jetzt will er einfach nimmi so richtig aufrecht stehe. Er steht nimmi zu uns. Der is wirklich, der hat abgebaut. Willi, du hast die erektile Dysfunktion. Arschloch. So, ich mach das fertig. Machst du en Boom? So, erstmal wärst du wach. Wow, das hat ja ganz schön geknallt. Kee Droge mehr. Raus mit der Scheiße. Was is das? Was is denn das? Das is e Licht. Find something else. Okay, wart. Jodie, ich guck. Hol en leere Mülleimer und zieh mal über die Fress. Hurry. Owwe. Wow. Where's the rest of your team? Vince and Nick? Haha. They have 3 months leave. They're on a beach on some exotic island, no doubt. Lucky bastards. Bei denne musst du 100 pro was mache. Hey, I've got a couple of emails I need to send before we crack the bottle. Geh mal e Stück höher, dass du besser durch de Raum gucke kannst. Do, hier. Du sollst Hilfe hole und schmeißt e Blatt runter. Was geht ab? Ich weiß was. Mir sollen de Depp. Mir sollen ihn aufmerksam mache, dass er uns hilft, verstehst? Ah ja, natürlich, aber doch net, indem du e Blatt runterschmeißt. Kannst du dir grad vorstelle, dass ich bin ach am Arsch, bissel, guck. You keep entities in this lab? Good God, no. Der Aiden is nämlich ach e bissel unter Drogeeinfluss. Was? Ich bin so voll. Der steuert sich net so gut. Echt? Steuert er sich anders? Is that you, Aiden? Ah, jo. This is a joke, it's not funny. Why would Aiden be here? What is it, Aiden? Where's Jodie? Was? Drei Kinder im Brunnen gefangen? Lass uns losgehen! Show us the way. Oh, jetzt musst du se führe und net durch die Deck, weil das können se nämlich net. Right. Now where? This way. Ich glaub, das is falsch, oder? Ja. Muscht weiter, ja. Das is ja cool gemacht. Okay, I get it. So, jetzt links, do lang. Genau. Something moved. Boing. Now where? Ei, do, wo ich gezeigt hab, du Arschloch. Bist du blöd oder was? Siehst du das net? Du Fisch, du hässlicher. Ich will ach so en Aiden, der mir schon alles uffmacht und so. Bitte? Ich hab gesagt, ich will ach so en Aiden, der mir alles uffmacht. Ja, schon schön. Das wär assi geil, wär das. Jetzt verliebt sie sich doch wieder in, nur weil er hilft. Nee, ich nemm de Schwarze. Der hat mehr Soul und en geilere Pulli. Besser Rhythmus. So? Nee. A guard. Leave it to me. Can I help you? Batz! Level 3 authorization. Yeah. You can help me, brother! Sorry, Mr. Freeman. You do not have the correct authorization for this level. Bist du Arschloch, als. Maybe you could make an exception. I just want to show him. Sorry, sir. This area is level 4 classified. You do not have the right credentials. Oh. Da brauchen sie die braune M&M's, aber hätten sie die blaue gebraucht, ja. Und die braune gibt's nicht so viel, ne? So. Get us past him, Aiden. Wo laufen wir hier? Ja, die stellen sich nur hier, du musst de Guard irgendwie guarde. On guard! Geht nix? Arschloch. Arschloch. Ah. Duludu, duludu. Desk 42, hello. Hello? Hello? Hopp. He's done it. I think you made a mistake. Could you check again, please? Cole Freeman and Ryan Clayton? I'm sorry, you are on the list. My apologies. Wir sind auf der Gästeliste! Wir kommen in den Club! Kriegen wir dann ein Begrüßungssektchen mit einer Scheibe Käse drin? Ja. Das ist ganz modern. Käsesekt. Was soll denn das? Du hast dich umgedreht durch den Knopfdruck und jetzt was schlecht. Ich kotz gleich. Komm jetzt mit, ihr Mädchen. Here. Hä? Geh weiter, weiter, weiter. Ruhig weiter. Wow. Ah ja, da. Achso, da war noch was. This way. Du jetzt rechts nei. Schäker. Die Deer musst du aufmachen, klar. Ja. Hallo, ich bin zwar unsichtbar, aber ich hab schon ein Gehirn. Ach wenn's net sehe kannst. Hopp, nei. Jodie's here? Ja. Ah jo. Jodie. Get out. Oh, Nathan. He's gonna deactivate the containment field. What? Why? Why would he do that? He's gone insane. He thinks he's gonna get his family back. Because he's a motherfucker. What? He's a motherfucker, man! Yeah, he's a motherfucker! Why? Because he's a motherfucker. What? He's a motherfucker, man! First he fucked my mother, and then he fucked your mother, and then he fucked his mother. Motherfucker! Das sagt so der Cartman irgendwo. Keine Ahnung. And he's no brother, man! He's not a black man, he's not a brother, man! He's a white man! He's white trash! Wow, bam, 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 bam. Oh, Black Betty, bam, bam. Oh, Black Entity, bam, bam. Wow, was geht ab? Du kannst diese Urban Language, kannst du richtig gut. Ich komm auch aus dem Ghetto, Mann. Alter Vater, aber ich brenn die Mülltonne. So, es fangt an zu brennen, wir nehmen den Aufzug. So hab ich das gelernt. Im Brandfall benutzen. Brandfall benutzen. Was ist los, Jodie? Mir brennt die Muschi! Ruf die Feuerwehr! Ei, ei, ei. It's a black entity, man! Yeah, it's a brother! It's a brother entity, man! You're the only one who can stop this. Du Depp! Ah, das Für dich mach ich nix. Hurensohn, ey. Goddamn monsters now! I ought to kill you, MacGrath. But the last thing the Infraworld needs is a son of a bitch like you. Get out of my way. Clayton! Get me out of here immediately, Clayton! Ja, genau. Clayton, that's an order! Clayton, Clayton! Zack, das is de Order, du Arschloch. Consider that my resignation. You're all gonna die here. Du zuerscht. You're all gonna die. Wir sehen uns in der Hölle, Arschloch. Ja, die is jetzt da. Komm mal, Willst du was trinken? Come on. Not now, Aiden. Was soll ich denn jetzt mache? Ei, du hast was trinken können. Ne, ich hab gucke kenne. Ach so. Reactivate the field. There's nothing we can do. Hol erst mal Cola, Zeitung, hier. Ich hol mir erscht mal was zu trinken und dann bespreche ma die Sach. Was? Hurry! We're out of time! Was? Geh noch mal hier da, guck. Net? Ich konnt ewe nur gucke, glaub mir's. Der Aiden? Kann ich net auswähle. Da, da, links. Zurück, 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 zurück. Ja, Moment, wir müssen erscht da rein. Da links war ich jo ewe, da ging jo nix. Da war grad was mit dem What are you PC. doing? It's a portable containment field. Should protect me long enough to reach the condenser and trigger the manual self-destruct. Okay. Might be our only chance to close the rift. It's a long shot, but it's the best I got. Come on, you're talking crazy, Cole. We need to get out of here, let the military clean up their own fucking mess. It's the damn Batman belt, man! The Batman belt! Jodie, no. Und ich geh mit. Yeah. Gürtel is doch Belt, ne? Ja, Ich kann Englisch. Der bellt. Wuff, wuff. Jo, wenn alle gehen, geht er auch mit. Hä? Scheiß Mitläufer, Hurensohn. Ja, Wichser. Du hast nur Schiss, dass er dich de Schwarzen nennt. Aber dabei gheert's em Aiden. Em Aiden gheert's. Nur em Aiden. Werd immer em Aiden gheere. Manchmal sagt man Aiden, manchmal sagt man Aiden. Ich sag Aiden. Ey, Aiden. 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 Sun is at the center of the dome. No one's ever been before, so there's no telling what we'll find down there. How much time do we have after we've activated the self-destruct? The system was Weil ich bei dem Schwarzen, wenn ich glaub, dass er einfach nur ein Superheld sein will. Und der andere ist einfach zu blöd, weil er nicht weiß, was er sonst machen soll, als er außer eisetzt. Also, ja, ja. Weißt du, Schuh binne, kann er nicht. Eisetzt, ja. Richtig, ja. Ja. Depp. Und wer hat die Verantwortung wieder? Oh, es geht los. Oh, guck mal, wie sie rennen. Oh, ich bin Erster. Yay! Das macht Spaß. Ich werde sterben. What the fuck, warum? Ich hab grad gedacht, ey. Ich hab ach gedacht, ey. Ey, was geht denn da ab, ey? Oh, they haven't seen us yet. It's our only chance. Jesus. I hope you're right. Or our little trip into the Infraworld might come to a sticky end. Aiden, don't attract attention or we're dead. Ah, ne, zurück, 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 zurück! Zurück, in mich, in mich, Dreieck. Oh, hast gehört eben. Darfst keine Aufmerksamkeit errege oder wir sterben sofort. Ja. Warum holst du mich dann? Weil ich gedacht hab, dass du's machen musst. Jodie, don't get too close to that. Und jetzt? Lalala. Ich geh do lang, Jetzt. weil ich do kann. Doch, ne? Jetzt. Ah! Ich hab echt das Gefühl, du kannst in dem Spiel nix falsch machen. Es geht einfach net. Doch. Nee, doch. Jetzt! Run! Oh weh, oh weh! Oh weh, oh weh! Oh, oh, nein, nein, nein! Nee! Fuck! Tony, they're coming! Is mir egal, ich hol en! Oh. Ich hatt jetzt die Option weiterzurenne oder en zu hole. Ich hab en geholt. Gut. Weil wenn dann, jetzt nicht einfach wenn, dann sterbt man gleichzeitig. I'm sorry, Princess. Nein, nein, nein. You're gonna have to go on without me. No, wait. Heilen. Find the Black Sun, Jodie. Or nobody. He's right. Come on, Jodie. Ja. It was my quest, man! Find the Black Sun! For the black people, man! So, a new home! Who's going back to Africa? We got the sun, man! Heilen! Oh Gott! Ah, da unne! Ja, genau, du musst unne heile. Gott, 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 Gott. Okay, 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 wart. Runner. Rüber. Okay. Zack. Zu spät. Find a new home, man. Find a new home and let my people go. Ob mir in Afrika aa gsehe? Ja, ja. Ich bin eigentlich ein Afrikaner Albino. Ja. Ich bin Hexer. Also Leute, der Name klingt ein bisschen leicht rassistisch, Nigeria. Es heißt aber von Nörgler, Nigger, Nigeria. Ja, weil wir nörgeln. Wie bei South Park, weil wir nörgeln an jedem Scheiß. So. Und die Witze sind Witze. Wir machen uns ja auch über uns, über Pfälzer lustig. Ja. Mit dem, wir können's net annerscht, wir hän's so gelernt, wir können net annerscht babble. Also Leute, net ernst nemme, wenn wir so Witze machen. Drüber lache. Lacht drüber. Ihr sollt darüber lachen! Weil, wenn man über sich selbst lachen kann, das ist Integration. Integrativ. Das hat der Ceylan gesagt, da hat er recht, der Türkebub. Ja, der ist nämlich auch cool. Der ist cool, der ist super. Ist halt bloß Türke. Oh Mann, komm. So, kann ich das überhaupt steuern? Ja. Jawohl, ich geh durch den schwarzen Bogen durch. Zack. Bogen 1 geschafft. Da is sie, die Black Sun, oder? Oh, was ist denn das? Hallo? Fuck, das sind schon die Tote, wo kommen. Ja. You hear that? Don't listen to it! Keep going! Weil ich mich jetzt frag, ob die sich jetzt gerade wieder manifestieren, wie das geht, ob das geht. Das sieht nur so aus wahrscheinlich. Nur so Erscheinungen, ne? Ja. So, die schwarze Sonne ist ein Portal. Ne? I know! Oder was ist das jetzt? Hätt ich mal aufgepasst. Ich kann das auch nicht sagen. Ja, alla hopp. Ja, wahrscheinlich, ja, doch. Weil jetzt politisch korrekt sein musstest. Ja. Musstest. Musstest? Müsstest. Muschtest. Müsstest. Muschi-Test. Muschi-Test. Ja. Oh. My baby. I lost my baby. Have you seen him? Der geht fort. No, I... Mami. Hör auf mit der zu babble, du blöd Kuh, laaf. Oh. Ah, die Weiber immer hinter der Front hier, die wollen nicht laufen. Ja, fort is er. Egal, du hast ihn eh nie geliebt. Weiter geht's. Ja, egal. Ich find, wenn man Witze, und auch über Schwule kann man auch Witze machen. Das ist besser, wie wenn man schweigt und sich seinen Scheiß denkt. Und dann, das sind die richtige Drecksäcke. Ja, richtig. Wir können auch über Witze, über weiße Witze machen, weiße Witze. Weiße Witze. So wie Weiße nicht tanzen können, ich kann's alle. Ja. Scheiß Tanzerei. Ja, shake your booty. Blame, du Arschloch! Oder Fette. Fette können super singen. Like you! Die brauchen zwar zwei Sitze im Kino, aber die können singen. Die haben den Gesangsklangkörper. Verstehst? Richtig gut. Oh nee. Move. Maybe there's still a chance to stop this. I know it's not what you want. I know it's not what Helen and Laura would have wanted. Jetzt muss er denke. Was? Bam, du Depp! Kommsch jetzt eh wieder raus. Willi, du Fool. Schon wieder der Anzug an. Oh, oh, ist vereint. I missed you so much. Und die sind ihm net bös. 15 Jahre lang Martyrium, uff der Geländeplatt gestanne, aber oh, Vater ist egal. Do it. Do it for me. Just do it, Nike. Jodie, fuck, there you are. War hinter dem Horizont. Frauefilm. Weiberfilm. Kenn ich net. Come on. Heeßt, wenn man sich umbringt? Muss lauter sein. Wenn man sich umbringt, kommt man sozusagen in die Hölle und sieht seine Liebe nimmi. Ja. Deswegen soll man das net machen, darf man net, soll man net tun, nicht machen tun. Deswegen bring ich die Alt um. Und dann wart ich halt. Ja, oder doppelt selbst. Also gegenseitig. Ah. Ah. So wie Sid und Nancy. Ja, Bill und Ted. Bonnie und Clyde. Also Sid Vicious und sei Tussi. Von de Sex Pistols. Simon und Garfunkel. Simon und Garfunkel. Och, jo. Beavis and Butthead, M und M. Und die wichtigste von alle, Renton und Raven King. Woo! Yeah! Das ist eigentlich schon armselig, dass wir unseren eigenen Applaus und Zuruf und sowas selber synchronisieren. Hey, super, hey, ja, toll, die zwei sind da, super, toll, ich bin ein Kind von euch. Jawohl, geil. Ich wollte das schon immer mal sehen, hey, super. Krieg ich eine Unterschrift auf der Arsch, hey. Hey, hey, fick mich, fick mich, fick mich, mach mich zur Mutter, komm. Ja, geil, ich bin zwar ein Kerl, aber lass es. Ich hätt ja gern mal von so einem Kerl mit Titte, so einem Fette, den ich ja gern mal ein BH auf die Bühne geschmissen kriege. Dann tät ich en Motorboot. Ich de BH ausschlecke, ja. Uah. Think of something. Fett. Fett! Fuck yeah. Wir haben auch nichts gegen Dicke, wie gesagt, wir machen nur Witze. You stand the best chance of destroying the Black Sun. Just take this and do it. Bind das um den Kopf. Take the damn belt and destroy the fucking condenser. Fucking whore. So, grande Finale jetzt, oder wieder was? Was? Nee! Get out of here before I change my mind. Du Schlamp. Ich helf dir nimmer. Ja, ich konnt's net emol steuere. Wenn's noch mir ging, hätt ich ihn zum Abschluss nochmal in de Sack getrete. Weißt du was? Mach's gut, bam! Weißt du was? Hä? Das Spiel hat uns grad vergewaltigt. Ja. Ich fühl mich eklig. Ich fühl mich eklig. Ih. Oh, wann bist du denn endlich dort? Das ist doch nur so Kuckel da. Ja, die war schon viermal kurz vor mir. Boah, bleib fort. Verpiss dich. Noch ein Depp. Neuroacid, which will put you in a permanent coma. Oh, ist er jetzt auch tot, ja? Exactly what we did with your mother. It's too late, Jodie. It's too late. Hey, Mama. Nein, ist es nicht. Kannst du uns helfen, Mutter? Bin ich schon im Koma? Du warst nie da. Bin ich schon im Koma? Was? Denkst du, die träumt das? Vielleicht. Ach was. Denkst du? Vielleicht. Ach was. Der arme Bu! Ist der gestorben? Weiß net. Deswege, weil, keine Ahnung. Ob die Kugel noch Mokka schmeckt? Ich hätt gern drei Kugeln. Guck, wir sind Emo. Jetzt spinnt's wie immer. Ah! Ja! Lass mich schon das Röckche gucke. Jetzt wär die Gelegenheit beim Wind. I'm sick. Das ist so ein horisch Männerarsch. Jetzt, wo die Welt untergeht, wär ein guter Zeitpunkt, dir unter der Rock zu gucken. Und Speckle! Alter. Give me back my child. Calm down, Nora. I wanna see her. My little girl. My little boy. For God's sake, what's going on? The twin. He strangled on the umbilical cord. We couldn't do anything. My son. Was? I wanna see my son. Ach, du bist mein Bruder und du bist erstickt an der Nabelschnur. Und jetzt bist du in mir. Ha! Twist! Wir sind Zwillinge und ich bin dein gestorbener Bruder. Ich hab gewusst, dass ich dein Bruder bin. My brother. He was a brother, man! Stillborn. Ist das schä hell. Gleich krieg ich e Lederpackung. We couldn't leave each other. Our souls were bound together. Jetzt zeigen. I loved you and hated you for years. You were a part of me. So schä. Es gibt aber sechs verschiedene Ende. Ich weiß nicht, ob das jetzt eins davon ist. Hör auf zu heule. Ich will mich sehe endlich. Ich ach. Ah! Du warst nackig. Jetzt kann ich gehe. Hast en schäne Ding-Dong gehabt, Herr. Ich bin dein Bruder, was weiß ich, ein Scheißdreck. Ja, und ich bin dein Vater, jetzt komm her. Alter, Vater. Bleib doch in der Familie. Jetzt bin ich fort. Zack. Jetzt hab ich gehe kenne. Ich hab meine Mission erfüllt. Du bist jetzt allein. Ich bin allein, ja. Ich leg de Controller durch. Oh! Nee. Nee, ich. Living, feeling, being in love. I love you, Jodie. Growing old. I love you. So many things I still have to do. Denkst du, wir sind tot? Wenn du jetzt die Wahl hättest, Leben oder Tod, was nimmst? Ist das die Wahl? Moment. Other side. Another world. Becoming the wind, the stars, the universe. Boah, jetzt muss ich mich echt entscheide. Da sagt die Oma mit dem Schinke. Die Oma mit dem Schinke! Weißt du, was ich sag? Komm zu deinem Bruder, wo du hingehörst, und zu deiner Mutter und nicht zu dem Depp. Ja, die Frage ist, ob du noch in mir bist oder nicht. Komm zu mir. Ich will's leben. Du Arschloch! Du bist doch dabei, oder nicht? Nein, ich bin doch weg. Ich hab doch meine Mission erfüllt. Aber wir sehen uns doch eh in ein paar Jahren und du bleibst doch dann ach so jung und frisch und schä. Aber ich kann noch das Leben genießen. Du willst bloß der Anna bumsen. Mir hat gesagt, wir machen Inzest, auf der anderen Seite ist das in Ordnung. Nee, ich such jetzt den Matt und dann trete ich dem in die Eier und dann wär ich Lesbe. Und ich bin nicht mal dabei, da kann ich mal zugucken. Die Lesbe Jodie mit dem engen Zopf im Truck. Oh, wie heißen Sie? Jodie. Ich will, ich, Hätt ich mich nicht einfach auf de Bode lege könne und schlofe könne? Oh, ich will gar nix, leckt mich doch alle am Arsch. Hängst wohl am Leben, hä? Dein Leben ist ja wohl wichtiger wie ich. Nimm mit. Und der. Wahrscheinlich sterbe ich jetzt eh und bin dann eh bei dir. Und er noch dabei. Danke! Ich hab einer mitgebracht, den will ich nicht hier! Der hat hier nix verloren! Oh nee. Jetzt hab ich die ganze Zeit gedacht, der Aiden ist irgendwie schon ein bisschen scharf auf dich, aber das ist sein Bruder. Tja, dein Bruder, mein Bruder, ich bin dein Bruder. Das befriedigt meine Triebe, Geschwisterliebe, Geschwisterliebe. Ja, die Ärzte aus Berlin, aus Berlin. Weescht, was mir für super Fähigkeit hän? Mir kennen die Storys von Spiel sowas von geil zunichte mache. Ja. Ja, Geschwisterliebe. Hä, gefällt euch das Spiel, hä? Ich versau das! Aber gut. Du hast so ewig gebraucht, um in der Hall von der A noch Mitte zu laufen. Von A noch Mitte? Ah ja. Du hast bloß Lewe gewählt wege. Nee, weil se noch einiges mache kann. Und wenn se stirbt, kommt se ja eh hie. Warum soll ich denn da jetzt schon die... Was soll ich? Hä? Was schöner is. Verdammt. Ja, aber guck mal, es wär doch im Prinzip Selbstmord. Und vorher sagst du mir noch, ich soll keiner mache. Ja, aber das is ja eine andere Story. Weil ich dann die Person, die ich lieb, in mich sehe kann, das wärst du. Ich heile. Komm mal, Waldhütt, geil. Ja, ich bin schwanger von dem, ne? Das heißt aber, wenn die Mutter die Fähigkeit ach schon vorher gehabt hat. Das weiß ich nicht. Destroyed. My memory has Ah doch, ja, aber net so ausgeprägt. War die Mutter ja aber ach ein Zwilling. I spent too much time. Nee, ich glaub, die hat einfach die Fähigkeit gehabt und die hat ach die Fähigkeit, oder was hat noch verstärkt, so. Okay, okay. Schätz ich. What's left of it. My memories are all confused, slowly self-destructing, fading like a dream when you wake up. I'm losing my sense of time. I no longer know what happened before or after. Everything's playing inside my head at the same time. Oh, du scheiß Kapuff. Sieht aus wie ein Heinzelmann. Ich find's cool. Sieht cool aus. Looping over and over. Was er Vibe gut findet. A chaos of images with no order. Ich verweichlich durch das Spiel. Ja. Bin doch ein Mädchen. Oh, hockt mir jetzt auf dem Bärefell, hä? Trying to put my life down on paper. If I forget everything, these pages will be my memory. 3 months after the fact, the investigation continues in an effort to determine the cause of the accident that cost 283 lives on a Pentagon military base. Der Willi war's. Willi hat 283 Leute auf dem Gewisse, du Arschloch, du dummes. Bei NBC hat der Willi war's. Der Willi war's. Nein, der Willi. Nein, der Willi, ah, der Willi war's doch. Leaving me alone for the moment. I suppose they're too busy building another NBC, du bist der Arschloch. BBC, NBC, I know they'll never abandon their Fox. Now that they know what's on the other side. Honestly, I don't give a damn. Now I need to reconstruct my life. My life without Aiden. For as long as I can remember, I dreamt of living without him. Untied, without his Das stimmt aber net. Ich wünsch net, dass du net do wärst. Das kommt alles raus. Jetzt, wo ich net do bin, jetzt hab ich gesagt. Jetzt, wo ich fort bin, da hör ich's, ne? I've never been so unhappy in my life. Tja. Das heißt, ich hab's schlechte Ende jetzt, oder was? Part of me has been amputated. Crying all day. I know it's stupid. Shit. Shit. I miss him so much. Wir kennen ja auch das Interesse nochmal den Part spielen. Und der lebt noch? Ja, er lebt noch. Oh. Ich hätt em e Bild geschickt, wo ich e Messer in de Hals steck oder so. Weescht, wie so Kind gezeichnet, so richtig geil. De Kopp abgetrennt oder so. Und dann noch so bleed gucke mit Kreuze uff de Aage. Ach, geil. Months of nothing passing by. When I woke up, I knew it was time. Time to start again. To build a new life. Oh, jetzt hast du dich erholt. Jetzt geht das wieder gut. Was? Alone? Ryan? Zoe? Wer war Zoe? Nimm die Zoe. So obvious. Deep inside, I always knew. I just needed the silence around me to hear what I was feeling. Ich hab doch jetzt net Alone gewählt, oder? Nee. Ryan, I couldn't see my future with him. Haha, gedammt, du Arsch. Ja! Ja! Together. Times I want to forget. He said he understood. That he'd wait as long as it takes. I know I felt something for him. It just wasn't strong enough. They took me in when I was alone. When all I could Ach, die Zoe is die Tussi, von der ich das Kind geholt hab. Shared the little they had. Die Pennerfrau, ja. Deep down, I knew that my place was there. With them. Stan does odd jobs here and there. Jimmy's gone back to school. He's clean now. Tuesday works behind a bar, and Walter looks after little Zoe. They're not rolling in money, but they manage. Das find ich schön, dass die. Das is cool, ja. I never told them about my past. And they never asked. They love me for who I am. Just some weird chick who talks to spirits. Zoe. Wir sind lesbisch und eine Tochter, ist das nicht das Schönste? Das is das Schönste, was geht. Der is Hammer, is cool. Big, sad eyes that reminds me of the little girl I once was. I knew she was different from the moment I saw her. We haven't talked about it, but we both know we have something in common. I see things at night. Terrifying things. Jetzt holt se als der Anzug, um noch nei zu gehe, oder was? I tell myself it's only nightmares, but I know it's not true. What the fuck? The only one who can save the world is a little girl. Ach, das is ihr Traum, okay. Ich hab schon gedacht, ey. Boah, warte mal, das is die Tochter von der und die muss se ausbilde. Once Pandora Weil die hat die gleiche Fähigkeit. Can never be close to her. Scheiße! It's not nightmares. Visions. It's what is about to happen. Geil! Zweite Teil? Beyond 2? Beyond 4 Souls. Krasse Scheiße. Okay, Leute, passt auf. Raven King, pass auf, ich hab mir Folgendes überlegt, weil, bevor das Video gesperrt wird wegen der Musik im Hintergrund, babbel ich jetzt bla bla bla. Wir hören genau hier auf und wir machen noch mal ein Video von uns mit unsere Gedanke, was wir über das Spiel, wie wir's finden. Noch mal ein Fazitvideo, das ist doch was Cooles, oder? Und das zweite End auch noch? Und das zweite End auch noch. Machen wir auch noch? Machen wir auch noch. Das machen wir dann und dann das Fazit. Machen wir dann, dann. Dann und dann. Alla hopp, Leute, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Auch wenn wir ein bisschen viel babbeln. Genau. Bis dann. Ganz flache Witze. Ja, immer flach, immer flach. Ja, ja, ja. Immer flach. Flach wie dei Mutter. Alla hopp. Bis dann, Leute. Tschüss.